Karbing Autonomous Council Indeng Trok Sikera ke thom amahang ke thekra pini dipu taralang so sartalin auditorium hora long katalon pon. Joy make ating pen ada por pioneer ke pen Karbing Autonomous Council alama Karbing Autonomous Council CM Dr. Tuliram Longhang arideng pen ingthur ponsi. Puthot Karli tanga tumaphan chikimo pon. Karbia khe tu me thang der long ri do nang chi pu ke mang pen ke dam tang pharu kresir kebra phokebra si aningkan Karli tang ru samson sing inti la pen ari sang ho tum pen Karbi khe aphan district council 1p takang lo Lason si talon bom wang bom si pining an ke ingding trok si kebra ke thom ke chok di phutar rang sot ser talen auditorium hora long mesen pen talon pon lo Pinibang so katalon along Karbing Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh England, EM Surjo Rongphar, Padma Shri Dhaneswar Ingti, KCS Amay Put Chandra Singh Kro Lapen Keduan EMMECN Parta Board Chairman Lapen, Karbing Autonomous Council Department Hongkep along ke Thekiding Atum Lapen, Karbing Long Radatum Chitong Dun Pen May Alioralon Pidun Si May Mesian Pen Pachun Ponlong Pamelo. Pinibang So May along Samson Singh Inti Award, Khorsing Terang Award Lapen, Sarsing Teron Award Sitame Pi Pajorpon. Lapen wo record card bi traditional sport keng dongdang kedam mirbin alamarjan film producer dhoniram tiso lapen cheparjan abang phi malin tiso pie tuma phan tangka lakpho lapen nong e sitame pi pajorpon halapu Karbing Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen lam the ke jai ponke non ke bangji Karbing Long de mate Karbing Long arani North East Sikh Schedule Autonomous Council ke duana phan sitame nithom aparman Inglong aso jutang mate cultural competition pado ponji pota pherang ke thingnu nang pachini do on part a halapu pherang ke tum PGR VGR lapen Karbia khaya kar I hemprek kangthem article 244A mate hini pli aputa karjo hut nang ke than dun ke PGR VGR along ke do tuma phan ka tharleji aphan lo lapen order la tum pen chingki che than bomlo lapen prabjin pen tharle pon parta hemprek kangthem kapalongji phan ke party lapen khe dhorom chipu pe pin pen Karbia khe ning si do pen si long unji puta pherang ke thengnu nang pachini don de laso kikim kera karani lo pinike laso arni long nili pangdak pon lo je non ke bang je Karbiang long de Karbiang long arani iltum district council ke long chengarni laso arani ka talon pon je panili dino si talon pon cheng lo non phong bang ke katalon ke cheng ke pining pen kan hini lo non pen talon pon ni kan ke thompo hola so katalon je ut bang ke north east ke do an six sidur autonomous council atum phanan ni tum tera meji hang pen si alang tum eme thang mathang a culture la so troop sevan pen dak competition isi dopo laso competition to pen nong e tai tum people la ke Karbiang Long day 17 November ni sin tum klempo sir ni thoma program do ji hola bangke la pen ke organize Karbiang Autonomous Council pen la isilo hinie bangke July cheklo arong tin nil tum tim Karbiang Long hin pen damji rong sar hem humri damji rong sara aphan meng man ping pi se ho pen lapen rong apa pi bandar poho pen pipen kleng dun kleng sar po pan poho pen arbak pen lapen ke sarmar sarpimar lapen mekar ke doan kleng dun kleng sar po ke doan riso yang tum pen ni tum lam chu pichoi ji government pen kelong gopi pia sayang denglong ake joy pen kelong hormu la sorong kelong PMY hem pen cheng lok lapen PMY hem ki pihon mane tangka poisa na hang dun ma lapen reson kat nang pi hut pini tangka poisa nang hang dun ma officers tum penceng lo lapen ke sega chelang ye phan Narendra Modi pipon lo lak phopho tangka lo so lak phopho tangka rong so long lo malong lema lapen la sa war sai rong so long lo malong lema la hai bai dak la sa pen ka chini je phan officers nil tum long nang dun ji lapen ke hok pet a siksidul aja kong iltum ke long cheng a siksidul la so putha ko PPC tum kelong chenga siksidul ma lapen ke non malom ke thanta je
पंचायती राज lahai ahok hialam aputa ke than rong ke pon ba social media long ke theklong lahai puta ta lamlar ke piji a phansi arong tin da minitum damji lapen ke pjr vijar arona teng pen ko sonsi ka thaleji unjima un ema lahai lam puta ka meniltum rar phan waida klarsa pen thanji hemprek ta me etum ka che song pen ko sonsing samjin me che song long te ko sonsi ki chunjima lahai puta ka me rong sophan waida klarsa pen thanji ब्लूटूथ पेन के ये इलेक्शन चे पढ़ाई होने री इलेक्शन पेन के इलेक्शन चे पढ़ाई होने इलेक्शन में चे पढ़ाई के रारा तुम सिकांग भाई कार्बी आंगलों रा तुम सिकांग भाई भूटार तुम सिकांग भाई लगे माँ फन माँ भूट पीजी पीपे ने फाजों से ना भूट नंग जोग ये दालों ने तारे मदद पो tapi na bluetooth fan ke koi mate re election fan ke koi mate election commissioner fan ke koi kur lapen ke returning officer fan ke koi ke lake ahok kali polamang ke nitum rar fan pachini nangi lapen ke 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 alam article 160 alam clause 8 alam lapen ke non akimia lo non introduce alo non july pen si chengpo aprang si pasel he labang ke lasi laso section pen pulong te nongnam ke jo ta ka tum phan ahok he pin pen kapang dak pen lan rar phan section 197 1d ateng pen la tum phan ke ningkan ke thom alang tum phan ke hatek bengun lo ningkan ke thom ke bel long le lo lasi la hai pen damen non july a chiklo pen ke pangcheng po laso akimia rona teng pen chengik po lasi hola bangke criminal major act pulo hola so bangke lasi hola so criminal major act ke non la Julai chiklo ni phai si pen si chengpo lasi karbiang longar so jang tumpen ke thekire tumta lahai claim kleda ngi thok pet pe alam ke pang dak de ngi la so puthak ni tumra ra phan ke ponje phan ba ke thanam je phan si ei tumbo eji sir karbi rat akar I article 244 non is am the bomb ke pachuni no son nami mori ponpo ethela ke ajir ding krui pen ke je songlo ningkan plike par elo 1986 pen lasi la ke tum ka ke cheng si ke karbiang long phur ke mo ke as tum ke bon pang cheng lo 2 hours ghonta krehini ke bon bena ko 36 hours bon korilo laso fi ke 100 hours 75 hours bon lo na 100 hours bon lo laso si kaskom tum ta ko 7 days bon kol dolo lason si bang bom hempre ka men pen ki thige janga tum da dukpik lo dharna dolo procession dolo lapen ke bon kol dolo lapen ang parda chunche dat si theklong lo muan si sign long lo sta isia step ke chun ke tum theklong lo isiang dengan ke chun son theklong lo 6 dur pen 400 ing tuichet laso power bang el tum long lo lapen ang parda minil tum bang ke abhakar so jang tum heli or lo heli par phang lo heli pen che song lo lasi am struggle kuri lo lake UPS nang klang lo song truck militant tum nang klang lo MOS 1 la pen MOS 2 ta me chetok lo 2011 la pen 2021 ta MOS lamdon chetok lo samjan lamdon central government ta chun chelang lasi non bang ke koson si chingwai chingsai pen non violence kali to violence pen kali non violence pen ki che than pen mahatma gandhi ki japon aim pre ke hang ason la son si ka india sadhin kapelong ason la son dak sil ta chingwai chingsai pen kape kroi mane tum ke moi pen kape kroi pen kaching ki je than pen koson sil tum song ke doan apen organization ke doan adogo be kar biang lorat ke doan pen thur pak pen tum chingwai chingsai te aim pre ke an sigilong ji sorry silam la PGR bang ke niltum chingwai lo high power committee seng lo jata nili than lo la so committee long ke dodun ke la ke niltum long ke chairman ke nililo la pen ex MP Dr. Jointorong pida dolo ex MP Horen Singh beta dolo non ke do boma MP Omar Singh disota dolo la pen Dr. Dharam Singh Teron ta dolo ex MLA la pen ex CM Johnson beta dolo MLA bida Singh lenga ke hai Dor Singh Rohang Rup Singh Teron ta dolo lasi Surjorong phara ke hai ta dolo lasi hola so teng pen nil tum chingwai ching sai bom lasi la so teng pen next ko ni tum chikloyon chu chingwai da phi chikloyon na phi ko ni tum ing ni po lasi la so kang ni pen ko na tum bana pachini tu po